Sayang, kamu udah bangun? Enak tidurnya. Kamu tidur nyenyak banget. I've been watching you sleep for a while. Tenang banget ya tidurnya. Hmm? Aku? Kenapa belum tidur? Aku cuma lagi mikirin sesuatu. Kayak, kalau hidup ini adil, kamu mungkin gak akan di sampingku malam ini. Aku ngomong aneh. Gak apa-apa. Kamu selalu gitu kan? Gak pernah benar-benar ngerti isi hatiku. Tapi kamu gak usah khawatir, sayang. Sekarang, aku istrimu. That's all that matters to you, right? Kamu pikir, cuma karena kamu menikahiku, semua yang pernah kamu lakuin ke aku dulu, hilang begitu aja, hah? Kamu lupa gimana kamu ngeghost aku, memperlakukan aku dengan sangat buruk, dan ya, banyak banget hal buruk lainnya yang kamu lakuin ke aku dulu. Waktu aku paling butuh kamu, atau kamu lupa betapa seringnya kamu senang-senang sama cewek lain. Terus, balik ke aku seolah gak ada yang salah. Aku gak pernah lupa. Dan aku rasa kamu juga gak seharusnya lupa. Karena aku istrimu sekarang. Tapi dulu, aku korbanmu. Kamu harus selalu ingat itu. Lucu ya. Malam ini, kamu tidur begitu nyenyaknya di sebelahku. Tanganku menggenggam tanganmu. Padahal dulu, kamu bahkan tak sanggup menatap mataku waktu kamu pergi. Aku masih ingat malam itu. Malam di mana kamu menghilang tanpa alasan. Gak cuma malam itu sih. Banyak dan terlalu banyak hari di mana kamu ninggalin aku. Aku nangis berhari-hari. Kamu berpesta. Happy ya? Aku berhenti percaya. Dan kamu malah jatuh cinta lagi padaku. Dan sekarang, lihat kita. Kita menikah. Aku istrimu. Tapi kamu tahu, apa yang lebih gila? Hah? Tahu nggak? Aku nggak pernah benar-benar memaafkanmu. Aku nggak biasanya kayak gini. Everything's perfect, babe. Almost perfect. Kamu tahu nggak? Kadang, perasaan itu kayak luka lama yang dibalut cantik. Tapi dalamnya masih berdarah. Apa maksudku? Kamu tanya apa maksudku? Aku istrimu sekarang. Kamu bawa aku pulang. Kamu suapin aku cinta. Kamu beliin aku bunga tiap hari Sabtu. Tapi kamu gak sadar ya?
What you say? Hmm? Nggak sadar apa? Kan aku cinta kamu. Iya, kamu bilang gitu. Sekarang aja kamu bilang kamu cinta aku. Dulu, aku bukan siapa-siapa buat kamu. Ingat, gadis yang kamu ghosting 4 tahun lalu, yang kamu permainkan, yang kamu buat jatuh cinta. Terus, kamu tinggal pas dia sangat membutuhkanmu. That was me, babe. That was me. Itu aku. Kenapa diam? You remember now, don't you? Kamu bilang kamu gak ingat. Tapi mata kamu gak bisa bohong. Gak tahu mau ngomong apa. Don't worry, babe. Aku gak marah kok. Aku cuma ngerasa lucu aja. Dulu aku korbanmu. Sekarang, aku istrimu. Bukan rencana, tapi takdir, sayang. Takdir yang membuat kita menikah. Aku bilang gini, bukan buat balas dendam. Aku cuma ingin menunjukkan bahwa bahkan korban pun bisa jadi ratu. Dan karma itu beneran ada. Ya, kadang aku mikir, lucu juga ya. Dulu aku cuma korban kamu. Cewek yang kamu tinggal pas lagi sayang-sayangnya dan sangat membutuhkanmu. Tapi sekarang, aku istri kamu. Aku tidur di ranjang yang sama denganmu. Aku ratu di hidup kamu sekarang. Bahkan, kamu yang sekarang jadi orang yang paling gak bisa kehilangan aku, kan? Ternyata, korban pun bisa jadi ratu. Karma itu nyata, sayang. Kadang dia datang terlambat. Tapi, selalu datang tepat. Apapun yang kita lakuin di dunia ini, sekecil apapun, baik ataupun buruk, semuanya akan balik ke diri kita sendiri. Kalau kamu perlakukan seseorang dengan sangat buruk, kamu gak akan pernah lolos begitu aja. Semesta selalu punya cara buat ngasih kamu pelajaran. Dan mungkin aku pelajaran itu. Jadi, nikmatilah. Karma dalam bentuk seorang istri yang dulu pernah kamu patahkan. Bener, bener sayang. You're not that guy anymore. Ya, kamu bukan pria itu lagi. Iya, kamu udah berubah. Tapi, asal kamu tahu ya, yang kamu rusak dulu masih hidup dalam diriku. Luka-lukanya, traumanya, every broken piece. Tapi anehnya, aku malah sayang kamu sekarang. Hah, I don't know why. Padahal, aku dulu udah sangat merasakan sakit dan berhenti untuk percaya sama kamu. Kamu gak usah bingung gitu, sayang.
Duduk, dengerin. This is my turn to talk. Aku yang jaga kamu waktu kamu sakit. Aku yang masak buat kamu tiap hari. Aku yang tahan nangis waktu kamu marah tanpa alasan. Tapi tetap, aku cuma istri, bukan penyembuhmu. Yes, you don't. Tapi tetap aku di sini. Why? Karena cinta itu gak selalu logis, sayang. Aku juga gak tahu kenapa. Kenapa aku masih sangat mencintaimu? Setelah semua yang kamu lakuin ke aku. Tapi sayang, ada satu hal yang kamu lupa. Aku belum pernah maafin kamu. Kenapa? Kaget ya? Kamu tanya apa maksudku? Malam ini adalah malam di mana semua akan selesai. Ya, semua akan selesai, sayang. Tapi jangan takut. Look at me. Jangan takut, sayang. Aku gak akan ninggalin kamu kok. Justru kamu akan tetap sama aku. Selamanya. Selamanya, sayang. Apa yang aku lakuin? Tenang. Racunnya lambat kok. Kamu masih punya waktu buat denger cerita terakhirku, sayang. Dulu, aku gadis bodoh yang nunggu kamu tiap malam. Kamu janji mau datang. Tapi kamu pergi sama yang lain. Aku nunggu sambil hujan-hujanan di depan kafe itu. Tahu nggak rasanya ditinggal kayak sampah? Hah? Dan gak cuma malam itu aja kamu ninggalin. Terlalu banyak, sayang. Terlalu banyak hari di mana kamu ninggalin aku. You know, aku coba bunuh diri waktu itu. Tapi Tuhan gak ngizinin. Malah dia kasih aku hidup. Buat jadi versi terkuat dari aku. Tapi, rasa sakit itu masih hidup. And I carry it into this marriage. Ya. Sampai ke pernikahan kita. Jangan jawab aku. Kamu selalu tanya, kenapa aku sering melamun? Kenapa aku nangis pas kamu peluk? Karena tubuhku ingat. Tubuh ini inget, sayang, gimana rasanya dibuang sama orang yang sekarang peluk aku tiap malam. You don't get to walk away from your sins. Kamu harus hidup sama rasa bersalah itu.
Sama kayak aku. Sama kayak aku, sayang. Masih hidup sama trauma ini. Hmm, maaf ya, kamu memohon kepadaku untuk minta maaf. Berkali-kali kamu minta maaf pun, gak akan bisa, sayang, buat nyembuhin trauma ini. I already did. Tapi luka itu tetap ada. Dan kamu akan ikut aku, sayang, ke tempat di mana kita bisa ulang semuanya dari awal. Kamu tanya, siapa aku? Aku bagian dari masa lalumu yang gak pernah kamu selesaikan. Now, kalau kamu mau tidur, sleep. Tidur, sayang. This time, aku yang jagain kamu. Dengerin aku, sayang. Kamu tahu apa yang paling nyakitin dari semua ini? You know? Yang paling aku sesali bukan semua sakit yang kamu kasih ke aku. Bukan itu aja. Bukan karena aku dulu kamu tinggalin. Bukan karena kamu ghosting berbulan-bulan. Bukan hanya itu, sayang. Terlalu banyak rasa sakit itu. Bukan karena kamu ngilang kayak pengecut setelah tidur dengan banyak cewek. Tapi karena kamu gak pernah minta maaf. Yang paling aku sesali, kamu bahkan gak pernah benar-benar minta maaf ke aku. Never, not once. Waktu kamu balik, kamu cuma bilang, aku kangen kamu. Seakan semuanya gak pernah terjadi. Bahkan, waktu kamu ngelamar aku pun, gak ada kata maaf yang tulus. Yang kamu tunjukin cuma kepanikan. Kamu panik. Takut kehilangan aku. Bukan penyesalan atas semua yang udah kamu lakuin. Kamu ingat kan? Waktu itu, aku sempat nolak lamaranmu. Karena aku udah berhenti percaya. Kamu terlalu nyakitin aku. Tapi, pada saat itu, kamu mohon-mohon ke aku. Kamu bilang, kamu bersumpah mau berubah. Kamu janji, ini terakhir. Kamu janji bakal benar-benar jaga aku. Dan entah kenapa, aku nerima. Aku terima lamaran kamu waktu itu. Mungkin karena aku masih nyisa rasa. Ya, mungkin perasaanku masih ada tersisa. Atau mungkin karena aku pengen lihat apakah pria yang dulu ninggalin aku tanpa rasa bersalah itu bisa tahan hidup sama wanita yang pernah dia lukai dalam itu. Iya, iya sayang. Memang sih, setelah kita menikah, kamu sedikit berubah. Kamu jadi gak bisa jauh dari aku kan? Setiap malam, kamu nyari aku, peluk aku, seolah takut aku pergi. Lucu ya? Oh, sayang. Ternyata sumpah dari karma itu nyata. Sekarang, kamu yang takut kehilangan pasangan. Kamu yang dulu dengan gampangnya ninggalin. Sekarang, jadi orang yang paling takut ditinggalin. Aku ingat, sayang. Aku dulu pernah bersumpah dengan seluruh luka yang kamu kasih ke aku. Aku masih ingat betul.
Semoga suatu saat kamu dapat balasan yang sama, atau bahkan lebih dari apa yang kamu lakuin ke aku. Aku dulu pernah bilang dalam doa, Tuhan, buat dia jatuh cinta sama aku. Lebih lebih dalam dari aku pernah cinta dia. Tapi tolong, biar dia ngerasain semuanya. Kebalikan dari yang dia lakuin ke aku. Dan ternyata, karma itu nyata ya sayang. Lihat kamu sekarang. Terlalu cinta. Terlalu takut kehilangan. Terlalu terikat sama perempuan yang dulu kamu hancurkan sendiri. Tapi ada satu hal sayang, yang aku gak lupa. Apa itu? Ingat gak, waktu kamu pergi ke Bali sama teman-teman kamu, kamu bilang kamu butuh healing. Tapi ternyata kamu tidur sama cewek lain di sana. Kamu kira aku gak tahu? Aku tahu semuanya. Semuanya sayang. Sementara aku di rumah nungguin kamu. Sambil nahan sakit karena keguguran. Kenapa? Kaget ya? Iya, aku keguguran waktu itu. Aku gak pernah cerita itu ke kamu kan? Karena kamu gak akan peduli. Kamu bahkan gak tahu kalau aku hamil waktu itu. Ya, anak yang selalu kita tunggu dan nantikan gugur sayang. Hilang. Dia gak bisa bertahan. Aku ingat, saat kamu pulang dari Bali itu, kamu minta maaf ke aku tiba-tiba. Aku tanya kenapa. Kamu bilang, gak apa-apa, cuma mau minta maaf aja. Kamu ingat kan? Kamu kira aku gak tahu apa yang kamu lakuin ke aku? Saat itu, sebenarnya aku udah tahu apa perbuatanmu yang. Tapi aku pura-pura gak tahu. Kenapa? Karena aku pengen nguji kamu. Aku pengen nguji kamu aja sih. Ternyata ngerasa bersalah juga ya. Udah ngebohongin aku. Nah, enak banget ya bilang kayak gitu. Aku gak tahu aku muda waktu itu. Aku bodoh dan aku minta maaf. Ya, kamu memang bodoh. Tapi kamu juga kejam. Kenapa aku bilang kayak gitu? Karena kamu bodoh, sayang. Kamu punya pasangan seperti aku. Malah ke cewek lain yang gak ada apa-apanya. Dan kamu balik ke aku tiap kamu lagi down. Pas kamu jatuh, kamu cari aku. Tapi pas kamu senang, kamu buang aku kayak sampah, sayang. Berkali-kali. Tapi kamu tetap datang dan bilang, kamu cinta pertama aku. Cinta?
Itu yang kamu bilang cinta, yang itu cinta buat kamu. Terlalu banyak rasa sakit, sayang. Kamu bisanya cuma bilang maaf. Semasa pacaran, kamu menyakitiku. Di saat hatiku sangat tulus untuk kamu. Tulus, sayang. Bahkan, ketika kamu sudah menikahiku pun, kamu belum bisa benar-benar memperlakukan aku dengan baik. Ya, mungkin kamu sedikit berubah. Tapi tetap, kamu masih buat aku sedih dengan sikap kamu. Dan yang paling gila, aku tetap menerima kamu. Aku terima lamaran kamu waktu itu. Dan menikah dengan kamu. Karena aku pikir, mungkin kamu bakal berubah karena kamu memohon padaku dulu. Tapi enggak. Kenyataannya, kamu gak pernah benar-benar berubah, sayang. Kamu cuma pintar berpura-pura. Kamu pikir aku bodoh? Hah? No, it's too late. Terlambat, sayang. Kamu minta maaf bukan karena kamu sadar, tapi karena kamu takut. Iya kan? Look at me. Iya kan? Kamu takut. Takut sendirian. Takut kehilangan kontrol. Tapi kamu gak minta maaf waktu aku benar-benar hancur. Dan sekarang, kamu gak bisa kabur lagi. Lihat ini, sayang. Kamu udah minum ini selama 3 minggu kan? Iya, yang aku selalu bilang itu vitamin buat kamu. Lambat, tapi pasti. Sama, kayak luka yang kamu tinggalkan di aku. Lambat dan dalam. Tapi beda sama kamu. Aku gak akan ninggalin kamu sendirian. Kita akan bareng-bareng terus, sayang. Bahkan di tempat tergelap sekalipun. Aku istrimu sekarang. Tapi dulu, aku korbanmu. Dan kamu tahu, mungkin ini cara semesta bikin kamu bayar semuanya. Pelan-pelan. Kamu gak bisa lari lagi, sayang. Gak bisa. Kamu akan terus sama aku. Kita jalan terus. Sampai gelap itu jadi saksi terakhir. Cinta dan dendam ini. Kita akan sama-sama, sayang. Ke tempat tergelap sekalipun. Hmm.